Аҟәа араион аҿтәи аӡфымца астанциа аргылара хацыркын 1938 шықәсазы, иагьхыркәшан 1948 шықәса анҵәамҭазы. Раԥхьатәи аамҭақәа рзы иара амчхара рызхон аҳҭнықалақьи Аҟәа араиони рҿы инхоз ауааԥсыра. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь аӡфымца астанциа аус ауӡомызт. Акәша-мыкәша аҳәира гылеит, ибжьысит агрегатқәеи егьырҭ амыругақәеи. Иара аиҭашьақәыргылара инапы алаикит Резо Занҭариа, Урыстәылатәи аинвестор Владимир Апухтин ицхыраарала. Иахьа аӡфымца астанциа ахархәарахь ирырҭон. Ацаха ҟаԥшь хырҵәеит Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганбеи аӡфымца астанциа адиректор хада Владимир Апухтини. Анаҩс аӡфымца астанциа атехникатә директор Резо Занҭариа аҳәынҭқарра ахадеи аиҳабыреи ирзеиҭеиҳәеит астанциа аусура шеиҿкаау. Ахыбра аҩныҵҟа иқәыргылоуп ҳаамҭазтәи амыругақәа. Астанциаҿ иҟоуп 2018 шықәсазы иқәдыргылаз иҿыцу агрегатқәа хԥа. Аԥсны ахада иҳәеит ас еиԥш иҟоу апроектқәа рыцҵара шаҭаху ареспубликаҿы. Сегодня то, что мы видим, это далеко отличающееся от того, что было даже в советские времена. Это уже современное совершенно оборудование, начало положенных таких работ. Пока есть ИнгурГЭС, и то, что даёт ИнгурГЭС, это то, чем пользуется наше население. Но не дать возможности развиваться и этому направлению деятельности, тем более, что мы говорим, что нам нужно переходить на работы малых ГЭС. Мы вчера и позавчера проговаривали возможность реанимации четырёх этих перепадных станций. Если готовность будет людей включиться в эти процессы, то государство должно рассмотреть и такую возможность. Резо Занҭариа далацәажәеит аӡфымца астанциа амчхара зеиԥшроу атәы. Мощность станции суммарно составляет 19,6 мегаватт. Перепад воды, так называемый, 220 метров. Водоизмещение плотины 70 тысяч кубов воды. Она является суточного регулирования, которое даёт возможность в пиковые часы принять нагрузку максимально до 19 мегаватт, что даст возможность сегодня в пиковые часы, когда у нас вечерние, ночные, дневные провалы, поддерживать реактивную мощность. Аӡфымца астанциа хахьоуп аӡҭачқәа ахьыҟоу, дара аноурыжьлак агрегатқәа аусура иалагоит. Резо Занҭариа астанциа аусура алагара иалахәыз инарҭбаан ирзеиҭеиҳәеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥысуаз атәы. Аслаидқәа рҟны иубон еилаҳахьаз ахыбра ҿыцны ишышьақәыргылаз. Аԥсны аекономика министр Адгәыр Арӡынба аӡфымца астанциа еиҭашьақәзыргылаз иҭабуп ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аусурақәа ишрыцҵатәу. Аԥсны аекономика министр Адгәыр Арӡынбеи Аҟәатәи аӡфымца астанциа адиректор хада Владимир Апухтини аиқәышаҳаҭра рнапы аҵарҩит аҳәынҭқарратә наплакы қьырала аинвесторцәа ишырго азы. Аӡфымца астанциа аусура иалаиргеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иазгәаҭатәуп ари аҭыԥ аҟны мҽхакы ҭбаала имҩаԥгаз аусурақәа ирыбзоураны аӡфымца астанциа еиԥымкрада аус ауратәы ишеиҭашьақәыргылоу. Гәыматәи аӡфымца астанциаҿы еснагь аус руеит 15-ҩык инарыцны аҟазацәа. Дара ҳаамҭазтәи атехнологиа рхы иархәаны иҳәаақәырҵоит астанциа аусура. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.